Weithiau, pan dwi'n siarad Cymraeg efo'r mab hynna, mae'n atab yn ôl yn Saesneg. Sut dwi'n delio efo hyn? O reit, wel mae hwnna yn sicr, mae hwnna rhywbeth cyffredin iawn ledled y byd, dim ond pa ddwy iaith neu tair iaith mae pobl yn siarad. Mae o yn rhywbeth sydd yn anodd i'w wirdroi, ond y peth pwysig ydy parhau, mae'n hawdd digaloni dydy, a troi i Saesneg mwyn cael yr sgwrs na ynde, i fynd nôl ac ymlaen. Ond mae'n bwysig parhau i amlygu dy fab i'r Gymraeg, bod o'n yn ymwybodol o'r ffurfiau, achos mae o'n ymatab i chdi yn Saesneg yn dallt beth ydych chi wedi ofyn yn Gymraeg, a mae hynny'n golygu bod y Gymraeg dal yn datblygu ganddo fo, ond bod o'n sgiliau goddefol falla, dydy o ddim yn cynhyrchu yr iaith, ond yn sicr mae'r sgiliau goddefol yna yn dydy, a wedyn unrhyw bryd yn y dyfodol fydd o isio ailafal yn ei Gymraeg a falla datblygu yr hyder yna i fod yn siarad, yna mae'r selwaith yna'n barod yn dydy.